Haimena ze ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 18, kam mai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times bia gene pungwang gai ra de lei. Anui Zeme Dima Hasao Assam ge lung ze bamme zai chugume peting sai sui ze, mipau ni nune miphaî ni kakerube ge helung gut ze bamme ramme hangge pethâu dibe sam peichi gai de lei. Pelam âne chugume anui Zeme peting chai sui ze mipau ni nune miphaî ni kakerube ge helung gut ze bamme fashion lovers ramme, henai kum tingkum 2024 kum gu manet ramme pemi seu ze zube ge manet hechai ro tat ra kedalume âne, nzat ze Reliance Trend, Haflong dukendibe, mafut ramme lia ze zube bamme, manet ramme pemi seu ze pipatbe ge wang ze lui le lau. Reliance Trend gu store manager ne sa ze chugume manet Reliance Trend gene rangkâng 3490 mi hechai lume âne, duken phut nune zu rabe manet ramme pemi pei mak ze rangkâng 3490 mi ntane lu ra ngau gu lei ze sa lei. Zai aipau offer gene pemi keu tap ze manet ramme ngau rabe pehî peria di gaibe keduibe hangrun lei kecheu lei. Ngai mak ra aipau offer Reliance Trend Haflong gene peria di gaibe ze namai kepeikeu zie 18 kam mai gene chu ze, nchumai kepeikeu zie 19 tak mai kechangbe lung ge ngkiami wang ze manet ramme pemi seu kela ze zube ge wang ze lui le lau. Reliance Trend Haflong let rabe hi ze tingchu kunta 9 pi gene chu ze, tingmui kunta 9 kechangbe let ku lei ze sa lei. Zai chugume anui Zeme Reliance Trend Haflong dukendibe mafut ramme zube bam, pebam zineime âne opposite Post Office Main Road Haflong Dima Hasao, Assam ge wang ze manet ramme pi le dui lei. Public ramme ne penui lung makbe sam paulia benai Naga Civil Society Organization, CSO ramme ne tingmui nsangne puingthabe bam ramme tewnsau gai ra ning tinggeu gaibe ziegene Secretary of the Union Territory of NSCN-IM, anui Naga dei NSCN-IM kangge heram pelang cham ze kedei tebe deu ge rasuipeu ne sam hepat kai ze Naga dei pebam leine ge tingmui nsangne puingtha gaibe bam nai clubs, pub nai disco tewsak kantha ze limbe bam ramme kainam kam ra lei ze sam hepat kai de lei. Aipau sam riakeu gabe ze public ramme ne penui lung makbe sam misongga paulia gai ze tingmui nsangne nthabe bam ramme ge heleume ne point ramme tingkum sang mak ze kahaba benai nchui makbe mpui ge gut ze anui local pe dei na makbe kau, lilaptewme penui nâu kuluibe kau nai rangkâng hang ziegene penui pum zu tew ze bam ziegene lei kecheu lei. Union Territory of NSCN-IM gu kusaritki ne marasam paume dage sa keting gai rai ze anui Naga society ge agumme pethâu makbe tatew ramme tewmi kedai ra nang de lei zai chugume hingdi ne pheu makbe reheu ramme zu ro tat ze bamme du chi ra rangtu gai ze agumme reheu ramme pebam sangne ngaudaube gene anui Naga hezeluibuame ringting tewsia kam de lei zai chugume agumme ta ramme tewbe chipatme du â pe si hingde luigum ze sazai pei gu lei ze rang gai de lei. Chipau runne mak ze Union Territory of NSCN-IM gu kusaritki ne penui gu sipai bau du chi ra rangtu gai ze anui Naga dei NSCN-IM kangge rang pelam chei ze kedei tebe ge sipai tewme ram du rangtu gai ze mata ramme tew makbe suage penui gu office du helam gai lau zai chugume penui gu sipai hingde makbe ge tatewme ram du âne pe si hingde luigum ze ledei gu lei ze rangchi chiak kai de lei. Gari mpuiki ge katenangbe gazing bam ra nai Assam dei pebam leine ge gari mpuiki gene nang kat ze lu kat ne soipepe tew'nsamkeu ra hang ziegene Dima Hasao Police ne pezat chamchei benai itube mpui kat ne teilung ze tatewkeu de lei. Aize chugume gari kakreime ne traffic rule pe si hingde riakeu gaibe peu ze gari pi guâ kena kereime dui ne mi peichup helmet kaime hangge Dima Hasao Police asaibe ramme ne mpuiki gene Assam pedeiname gu heziak phai gamosa penui suiyi ze pei gai de lei. Zai Dima Hasao Police ne penui gu social media platform official X account ge heartwarming video, ningchuk ze mimi bang gaibe video nteumena dage peilia gai de lei zai Dima Hasao Police ne sa ze pepeu nai pe na ne gari mpui kareheime ne pe si hingde riakeu gaibe traffic rule pheumi gai zai gari mpuiki ge katenangbe gazingbe bam ra hang teleu gaibe ngau lu ze penui si kesang lei ze raw gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra i lei henai kakge Dima Hasao District hia ramme ge pelui zi ra lisi giak sumlangbe dagaibe ramme ge gari mpui kakereime hangge pe si hingde riakeu gaibe traffic rule pheumi gai ra zai chugume pheumakme du âne Dima Hasao Districtme gu ra pheumak ku lei ze dagaibe internet ramme ge ngau de lei. Zai chugume traffic rule pheumak ze pe si hingde riakeu gaibe tewmakme du âne hingde luigum ze sazai pei gu lei zai pelui chi ra lisi giak samlangbe dagaibe ge raw gai ze mi peichup helmet game, seat belt game du âne Dima Hasaome gu ra pheumak ku lei ze signboard ge raw gai de lei. Nagaland sokri ne anui Nagame gu pebau ramme civil society organization du rang gai ze henai kum tingkum pi bang ge Indian sokri ne Free Movement Regime, India dei ne Myanmar kedei kakge anui ziemmena ne heram kedeume tat dau bui ra pheu gaibe lisi visa ga ze tenrui dau bui ra aime kedei kena kakge hesui'nsam gaibe tatew agreement tew gaibe hingde lutu gaibe deu ge kesut chi ze gingchi gai ra hang rang gai de lei. Aipau deu ge samsabe hige Nagaland Minister nai sokri kelei tew ze samsabe peu KG Kenye ne rang gai ze Nagaland dei gu baudipeume ramme wang heru lu ze samrambe ki State Assembly ne Free Movement Regime Indian sokri ne lutone ra samria keu gabe Nagaland dei â ne Free Movement Regime hingdie pheu gai ze tak lei ze samria chibe ria keu gane lei ze sa lei. Zai aipau deu ge Nagaland sokri ne Indian sokri du rang gai si ga rai ze Free Movement Regime lutone rabe lam Nagaland dei du â ne kuak kai ra rang gai de lei ze marasam paume ne kekat ze hezu ngau ze mâneu ze kampaube hige Nagaland sokri kelei tew ze samsabe peu KG Kenye ne sa lei. KG Kenye ne rang gai si rai ze Naga political issue nâlangbe tew ntui ra hang ziegene Nagaland government ne committee kat lingchu gai ze Political Affair Committee ze ntak kai de lei zai Nagaland dei ge bambe political party kecham kechamme ramme du rang gai ze Political Consultative Committee bau kat lingchu gai ze Political Affair Committee bau du teinsap kai lau ze rang gai de lei. Manipur dei gu laksebe Governor Anusuiya Uikey ne danai kepeikeu zie 16 bamai tinggi ge Manipur dei rakhagabe deu deu ge rezie teipeu Security Advisors of Manipur Kuldeep Singh du laksebe lungbe ki Raj Bhavan gene Manipur dei gu law and order situation degum ze bam meibe lam keduibe ge hedeu dam sam gai ra kû gai de lei ze marasam paume dage Governor Secretariat Raj Bhavan ne ranglia gai de lei. Kuldeep Singh ne Governor Anusuiya Uikey dage ranglia gai ze sipaime bau ramme du Army, Assam Rifles zai Central Force ramme du Manipur dei kakabuak bambe lungria ramme ge teilung ra kai ze aime bam ramme ge hezat kena kekat ze heteurei tew ze kakape ramme pe mak bam de lei ze Manipur dei gu laksebe dage ranglia gai de lei. Security Advisors of Manipur Kuldeep Singh ne sa ze Central Forces sipai bau ramme ne Manipur dei gu sipai bau gu herei merua misongga reibe ki ramme kaherei ze la lei zai National Highway 2 Imphal nai Dimapur, National Highway 37 Imphal Jiribam phuiki merua pungbe gari ramme du rehei tat ze nguatat la lei ze kacheu lei. Manipur dei gu laksebe Governor Anusuiya Uikey ne Security Advisors of Manipur Kuldeep Singh du rang gai ze Manipur dei ge Central Forces ramme sipai ramme du pe ma pemi ze pi gai ra zai nang kat ze kahereube pepe ma pi gai lau ze rang gai de lei. Bihar Patna ge zimai kepeikeu zie 17 rimai ge lesiki gu kizie ge bambe hedui dua ge lesiname tingkum 3 poine kechaipum ngaudau lube chang ge baudime ne penui rata ze pelaisiame bau ne lesiki mi kai bi lei ze police ne sa lei. Police ne sa ze lesiname chai dibe peu ze pa tingkum 3 poine lei pa ze lesiki tei lu ze lesiki bapat dezai extra tuition lunsibe kau lei kane tinggi keu di ze pe ki lam wang mak wam dege pe ki baume ne hena poine du peuchube lu ge zimai tingchu kunta 3 kepeikeu zie 17 rimai ge lesiki gu hedui dua lung gene chai di ze pe pum ngaudau de lei ze marasam paume dage sa lei. Hena poine gu kechaipum lesiki gu hedui dua ge ngau lube chang peram pezatme baudime ramme ne penui rata ze mpui himdi ramme tenrui ra kamnam ze lesiki hemi kai bei de lei chige hemi kansabe kiangna ne nzat ze wang ze mi rube tew'nchip kai de lei ze police ne sa lei. Patna Superintendent of Police Chandra Prakash ne sa ze police ne aipau deu ge pelam chî mi ra kethai sigut ze la lei zai CCTV gene lesina poine lesiki tegutbe ngau de lei kane lesiki gene tepatbe ngau mak lei ze sa lei zai mina du tewchatbe case kai lu ze aipau deu ge mina hangchum du police ne tui lu ze la lei ze kacheu lei. Portuguese footballer kedeirei dei di nggitpui nthabe ge pezitetbe peu Cristiano Ronaldo du Forbes list kedeirei dei di ge kelak ime dui du hezie rogutbe lesikuak ge thachibe ruge tew ze chuna rangkâng hingki langpeu Cristiano Ronaldo du kelak lung i langme lei ze Forbes list ge kai gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra i lei Cristiano Ronaldo pa tingkum 39peu ne kedeirei dei di nthachibe ruge rangkâng hingki lang ze bambe ze Saudi Arabia dei ge Al Nassr Club hangge nggitpui ntha ra wang gai lube chang ge de lei. Forbes ne sa ze chuna Cristiano Ronaldo ne rangkâng hi ze bambe 260 million dollars hi ze kedeirei dei di nthachibe ruge rangkâng hingki lang ze mina hangkat chang de lei ze kacheu lei. Pi gai zangking anime leine du tu de lei, a zi ne lungtapenme namai gu Marasam News Chuna Time aigene luai gai de lei.